Bawipa kan Pathian, tuizan ah minung kan zoh lo, minung duhnak kan thlun lo ih kan thlun duhmi bik cu Bawipa nangmah ih duhnak a si. Na duhzawng duhtu, na huatmi huatu si in, nangmah ih duhdan theithiamtu si in, aw Bawipa, ṭuan in fialmi ṭuansuak theitu si dingin kan duhmi bik si, kan tuah thei ih na hnen kan lo thlun theinak dingah, na duhzawng kan lo thlun theinak dingah caan ah phan an pe aw. Bawipa, tuizan caan khalah hi na Ca Thianghlim sung in simmi kan ngaikhawm ding le kan ruahkhawm dingmi na kut sung kan lo hlan si. Kan theih theinak dingah kan thinlung sungah Thlarau Thianghlim in theihfiang theinak in pe hram aw. A ra ngaithlatu pawl hmuahhmuah ih thinlung sung khalah siseh, Thlarau Thianghlim hna in ṭuansak hram awla thazaang an ngah ih, na Baibal Ca Thianghlim sung in zir vek ih diktak ih a fehtu kan si theinak mal in sawm hram aw. Kan caan tanglam in na kut sung kan lo hlan, kan tuihsun in thla cam si Pathian. Amen. Le tuizan hi ngaingai ten Bible study ding si, khawm ngaingai cu kan thok hrih lo nain khawm thawh hlanah Bible study nak hi kan nei ke. Kawhhran dang kan rak khawm lai ah khan sermon hlanah minute 20 hrawng Bible study tuahnak kan rak nei ṭheu ih, asinain cuih minute 20 hrawng kha ngaingai tin a tawk lo. Bible study ngaingai nei dingah cun minute 30 lo le nai pakhat sung. Cu hmanah question and answer, thusuh awknak le sannak a vung um le thei cun cucu a tawk hrih lo lai. Asinain tuizan caan ah thusuhnak caan saupi kan on thei lo hmanah malte tawkte kan on ke. Cun cu lo khalah, theitawkin caan kan run la ding ih, tuizan ih, Bible study ih kan zate ih kan ruahkhawm ding ih thupi pakhat ka duhmi mi bik cu zumtu, Khristian minung tampi karlak ih buainak ih a hmanawkmi bik thupi pakhat kha kan ruatkhawm dingah ka duh. Cucu ziang a si ti le, nauhak hi baptisma kan pe ke maw ti kha. Nauhak hi baptisma kan pe ke maw timi thu hi kan zate kan ruatkhawm dingah Bible study nak Bible sung ta thawn zoh sehla ruatkhawm sehla tiah ka duh. Ziangahtile himi nauhak baptisma kan pe ke maw timi hi zumtu dangdang khal in in sut hnuai hi pe ding, pe lo ding ti vun sim awk men hin thil a theih thei lo ih ruangah Bible sung ihsin ṭha tein kan zoh asile cumi ah Bible sung ihsin kan zoh ding ih kan sim ding ih cumi parah anmai ruahnak ih an sungphiat kha a ṭha tiah kei ka ruah ruangah tuizan ah ziang khal asile nauhak baptisma kan pe pei maw ti thuhla hmang kan zatein Bible study nak kan nei khawm pei. Kan Bible kha kan kau cio kei uh. Tirhthlah bung 14 cang 33. Tirhthlah bung 14 cang 33 Bible kan keng maw? Bible study ding a si ahcun Bible kan ken a ṭha. iPhone hi ka nei nain kan dung ih ca run tarmi iPhone cu Holy iPhone si lo ih, iPhone thianghlim a si lo ih, himi Bible sawn hi Bible thianghlim an ti ruangah Bible study kan neihnak dingah cun ziang khal si le a cang thei tawkin Bible kan rak ken khawm a ṭha. Sile kan Bible Ca Thianghlim sung Tirhthlah bung 16 cang 33nak kha in run siarsak thei ke maw? In run siarsak thei ke maw? Tirhthlah bung 16 cang 33. Vei a sin Old Testament. Keimah ka run siar mai ke aw. Tirhthlah bung 16 cang 33nak ah, cuih zan rori ah cun thawnginn uktupa in a fehpi hai ih an hma pawl cu a puahsak. Cule cuvete in amah le a innsang zate in baptisma an lak. Cun Paul le Silas cu a inn ah a hruai ih rawl ei ding a pek. Amah le a innsang zate in Pathian an zum ngah ruangah lungawinak in an khat. Cang 33nak kha ka run siar duh san bik cu amah le a innsang zate in baptisma an lak. Thawnginn, Filipi thawng sungah thawnginn kiltu pa kha amah le a innsang zaten ti a si ruangah a fale khal an tel timi te kha kan thinlung sungah an innsang in baptisma an lak thu kha ka run siar duhmi si. Tu hi naute baptisma kan pe ding maw, pe lo ding timi thu hi Himi thusuhnak hi kan zoh a si le, khatlam ih vun zoh ahcun thil ṭihnung, thusuhnak ṭihnung vek ah a vung cang. Ziang ruangah tile a pakhatnak ah naute baptisma a pemi kawhhran le a pe lomi kawhhran, a pemi zumtu le a pe lomi zumtu a um ih ruangah naute baptisma kan pe ke maw ti thusuhnak hin Khristian mi karlak ah ṭhenṭhek awknak in suahter thei. Curuangah ṭih a nung zetmi pakhat a si. Naute baptisma pek ding ih a lungkim lotu pawl in naute baptisma peknak hmun ah khan khawm duh lo ti vekin maw, mah le mah sung le khat, Khristian innsang hman ih ngai nawn lo khawp ti vek maw, a phunphun in zumtu karlak ah ṭhenṭhek awknak a suah thei ih ruangah himi hi ralrin zet a ṭulmi a si. A pahnihnak ih naute baptisma kan pe ding maw, pe lo ding timi hi ralrin a ṭulnak le a pahnihnak cu ziang ruangah a si ti le, cuti Khristian lak le zumtu karlak ah himi baptisma thuhla ah hin ṭhenṭhek awknak le ngaih lo awknak le lungkim lonak thu a suahter thei ruangah cuih zumtu karlak ih lungkim lonak a rung suah tikah zum lotu biaknak dang a biatu pawl in zumtu pawl hi anmah le anmah hman an ngaih lo, an buai celcel ti ruahnak kha nei in Khristian zumtu a ra si dingmi, kanmah Khristian community sungih a tel dingmi minung tampi hi an tel lo phah ih ruangah himi hi ralrin a ṭul ngaingai tiah ka ruat. Pakhatte ka vun lo sim ke. Tennessee ih rawngbawlnak kan neih lai ah kan rualpa zum lotu si. Asinain thlakhat voikhat kan nupa in an na rawl ih in sawm ih thlacamnak kan nei ṭheu. Thlatin laksawng dollar 100 in pe ringring. Cupa in ziang a ti si le, nan biakmi Jesuh cu a ṭha zet nain a biatu pawl hi pakhat le pakhat nan ngaih awk lo tuk ruangah hin nan lak ih rung tel ding hi ka hreh si, tiah a ti. Tuni tiangah a rung lut duh lo kawhhran ah. Jesuh thuhla tla cu kan sim tam tuk ih saya dangdang khal in an sim ih a thei ngaingai, a sungmur ih ngaingai cun a thei cu si cuang lo ve. Ka ti duhsan cu zumtu karlak ah hiti vek ih ṭhenṭhek awknak a rung suah tuk ih ruangah le ngaih lo awknak vek hi thil a rung um ih ruangah zum lotu pawl ih zumnak ding hnaihnoktu, mit ticawtu vek thil a hung can ding ih ruangah khatlam ah hi thuhla tla hi ralrin cu ṭul zet si. Asinain himi ṭih a nunzia thu le ralrin a ṭulzia thu theih phah in tuizan ah naute baptisma kan pe ke maw pe lo ding timi thupi tuk a si ve ih ruangah zir vivo cu a ṭha tiah ka ruat ih, curuangah zumtu pawl karlak ah ṭhenṭhek awknak a um ih ruangah a hmaisa lamah cun run sim ka duh deuh sawnmi cu zumtu hmuahhmuah ih kan pom tlang khawm theimi, naute baptisma pek thuhla ah kan pom tlang khawm thei lo. Upa zum lotu ihsi ra piangthar pawl zumtu ih ra cang baptisma pek dingah kan pom tlang thluh. Asinain naute baptisma pek dingah kan pom tlang thei lo. Ṭhenṭhek awknak thil a vung um. Curuangah fimkhur zetin tuizan ah run sim hmaisa ka duh sawnmi cu zumtu hmuahhmuah ih kan pom tlang theimi rinnak, zumnak ka run sim ta ding. Kan pom tlang theimi cu Baibal hi Pathian thu a si ti kan pom tlang thei. Pa le Fapa le Thlarau Thianghlim thumkom Pathian pakhat a um ti kan thei, kan pom tlang thei. Biakinn sungih, kawhhran sungih kan lak luh tikah mi pakhat a ra piangthar maw, mi pakhat kha zumnak ih a ra tuh lut awk tikah, kawhhran ih a ra tuh lut awk tikah, Pa le Fapa le Thlarau Thianghlim hmin in baptisma kan pe, kan lungkim tlang. Cu lawng si lo, baptisma cu zumtu ih zumtu sinak langtertu a si tiah kan zaten kan lungkim. Jesuh Khrih in kan sualnak in tlengfai zo a si ti ka zum ih ti zumnak langternak a si ti kha kan zaten kan lungkim tlang. Cu lawng si loin Pathian in kan sual in ngaidam a zaangfahnak ihsin in ngaidam kanmah ih ṭhatnak ruangah si lo, Bawipa ih zaangfahnak liauliau in ka sual in ngaidam a si timi theihnak hminsinnak ah, zumnak hminsinnak ah baptisma kan pek thu khal a um. Kan lungkim tlang cumi cu. Cu lawng si loin kan lungkim tlangmi cu Khristian kawhhran sungah mi pakhat kha baptisma a cang lo ih a ra ṭhangso vivo tikah baptisma a run can le a ṭulzia thu a zum hnuah maw, a upat ah maw, Pathian a theih hnuah maw, kawhhran member, kawhhran sungih a rung lutmi mi pakhat cun baptisma can a ṭulzia kan zaten kan lungkim tlang ding tiah ka zum. Cun cu lawng khal si lo, baptisma tette ihsi ih an pek zomi a cang zotu khal siseh, a cang hrih lotu khal siseh, ni nikhat ah Bawipa Jesuh Khrih ka zum a si ti ih a nunnak hi phuansuahnak a um ding hi a ṭulmi a si tiah Khristian tampi cun kan pom tlang khawm theimi a si. Curuangah tuizan ah ka run sim duhmi cu kan zate kan pom tlang khawm theimi kha a hmasa ah ka run sim duhmi a si. Asile cu, cuti vekin kan pom tlang khawm theimi tampi a um rualrual in khatlam ah naute baptisma kan pe ding maw, pe ding lo timi cu kan rel khawm dingah a thupi zet si. Himi thuhla thawn pehpar aw in naute baptisma peknak thuhla thawn pehpar aw in pek a duh lotu pawl ih pom dan le pek a duhtu ṭhenkhat asinain an pek dan dik lo pawl thuhla kha run sim le ka duh. A pakhatnak ahcun naute baptisma petu pawl hin an ruahnak cu ziang a si ti le khai naute kha baptisma an vun pek tikah tidai thawi baptisma kan vun pek tikah naute kha vanram ah a kai si tiah ruahnak an nei. Cu pawl cu ziang an ti ti le khai tidai baptisma peknak ah khan rundamnak a um tiah ruahnak an nei. Asinain hi pawl ih ruahnak hi a hmaan lomi si. Baptisma kan pek tikah khai tidai ah khan power le thil ti theinak a um si lo ih, khai baptisma ruangah khan vanram kainak a si lo ih, vanram kan kainak sawn cu Jesuh Khrih kan zumnak ruangah a si ti kha kan theih ding a ṭha. Asinain cuih naute baptisma peknak ihsin vanram an kai si timi ruahnak kan lungkimpi lo ih ruangah naute baptisma pek hi kan hua ding ih kan lungkim lo ding tinak khal a si cuang lo. Minung tampi cun, ṭhenkhat cu baptisma naute an pek ih ruangah baptisma hi rundamnak a si tiah an pom ih kha pomnak dik lo a si tiah an ti ih naute baptisma pek ding tiang kha an lungkimpi lo ti thu ih, asinain cumi khal cu thil dik a si cuang lo tiah khan ka run sim duh. A pahnihnak ih baptisma thuhla ah naute baptisma pek a duh lotu pawl ih an simmi pakhat cu ziang a si ti le, baptisma pek hi naute hrang si lo, upa hrang lawng a si, tiah an ti. Ziang ruangah ti le, Luk bung 3 cang 23 tiang kha ka hun siar ta hnik kei uh. Jesuh Khrih khal kha kum 30 a ti lawngah khan rawngbawlnak a thok ding a si, a rawngbawlnak a thok ih kum 30 a ti lawngah khan baptisma a cang a si, John in baptisma a pek tiah a um. Luk bung 3 cang 21 ihsin 23 tiang kha zaha in hun siar sak thei ke. Bung 23. Luk bung 3, a fate 21 ihsin 23 tiang kha. 21 ihsin Pathian ih ruahlan. Luka. Luka ti. Aw, bung 3. Aw. Cang ziang zat? Cang 21 ihsin 23 tiang. Mi hmuahhmuah baptisma an lak ṭheh hnuah Jesuh khal a la ve. Thla a cam laifang ah van a ong aw ih Thlarau Thianghlim cu a tlunah thuro bangtuk in a rung fu. Cule vancung ihsin aw a thang ih, "Nangmah cu ka duhdawtmi ka Fapa na si. Na parah ka lung a awi zet," tiah a ti. Cang 23nak. Jesuh cu hnaṭuan a thok tikah kum 30 hrawng a si. Si lo. Jesuh cu hnaṭuan a thok tikah kum 30 hrawng a ti, tiah a ti. Khami tlunte baptisma a lak hi van zoh awla kum 30 hrawng a tiah baptisma a lak ih ruangah naute hi baptisma la loin kum upa lawngah baptisma lak ding a si, tiah mi ṭhenkhat in zumnak pomnak an nei. Khatlam ih vun ruah ahcun si, Jesuh ih dungthluntu kan si ih ruangah kum upa hnu lawngah baptisma lak ding vekin thil khi a vung cang cu a bang, khatlam ahcun maw? Asinain naute le upa baptisma lak thuhla ah hin Jesuh ih kum 30 a kim ih baptisma a lak ruangah kannih khal kan zaten kum 30 ah baptisma lak ding ti a si cuang lo, a um lo. Ziang ruangah tile kum 30 kan kim ruangih baptisma lak ding sehla tuihsun ah kawhhran tampi in tleirawl tete pawl man baptisma an pe si, si lo sawm. Tleirawl cu vun siar lo, kum 10, kum 11, kum 12 baptisma an la a si. Sinain naute baptism ka timi cu suah pekte maw maw? An suah ihsin baptisma, nauhak te lai baptisma lak hi si ka sim duhmi cu. Asinain hi Jesuh te kum 30 ruangah a sisi baptisma a lak cu a upat hnu lawngah, lungfim hnu lawngah a lak ding tiah ruahnak nei pawl khan zumnak an nei ih, nauhak baptisma peknak kha lungkim loin an um. Asinain cumi ruahnak kha a hmaan lomi a si, tiah a run sim duh. A pathumnak hi, hi naute baptisma thu eltu pawl hi ziang an ti, ti le a pathumnak ahcun Baibal in naute baptisma pe dingah khui hmanah um lo, tiah ṭannak an nei. Baibal in khuitawk hmanah naute baptisma pe dingin a um lo si, tiah naute baptisma pek an duh lo tuk ruangah khan simnak a um. Asinain kan theih dingmi cu, cumi an vun simmi cu a hmaan ko. Baibal khuitawk hmanah naute baptisma na pe ding ti cu um lo riai. Thuthlung hlun ihsin thuthlung thar ah. Cumi rualrual in naute baptisma na pe lo pei timi kha cu Baibal ah um lo lala. Pek ding thu khal a um lo, pek lo ding thu khal a um lo. Tio maw? Cu lawng si loin tleirawl na hung si cin lawngah pek ding ti khal kha um cuang lo. Kan theithiam thei kei maw? Baibal in naute baptisma pek ding ti khal a um lo, pek lo ding ti khal a um lo, an hung tleirawl, an lungfim hnu lawngah pek ding ti khal a um lo, ti si cu. Curuangah himi hin zumnak sual a thlenpi si, tiah kan hmu thei. Sinain kan ruah sawn dingmi cu Baibal Ca Thianghlim sungah naute baptisma pek ding ti cu a um lo nain, naute baptisma petu pawl ih kan ṭansanmi cu ziang a si ti le, kan fate ziang thei hrih lo zumtu innsungsang ih ṭhanglian kan fate pawl kha Pathian uknak ramah ziangmi ni ah an um ve timi parah hngat aw in naute baptisma kan pekmi si. Thuchimnak te ah ka vun lo sim ding. Baibal sungah nunau in Bawipa zanriah kil ding ti um ve maw? A um lo pi. Si lo maw? Jesuh le dungthluntu pawl Bawipa zanriah an ei khawm ah nunau tel maw? Baibal in nunau Bawipa zanriah a kil ve ding ti um lo ho kho. Asinain ziang ruangah tuihsun ah Bawipa zanriah kan zem tikah nunau pawl khal an ei ve nak? Ziang ruangah ti le nunau pawl khal kha Bawipa ih innsungsang ah an tel ve ih, Bawipa ih ta an si ve ih, Jesuh Khrih a thisen ih a leimi innsang ih telkhawm a si ruangah Jesuh ih dungthluntu an si hai ve a si. Cuvek ṭhiamṭhiam in naute, zumtu nu le pa ih sir a suakmi naute khal kha zumtu innsungsang, kawhhran innsungsang ih a telmi ve, Jesuh Khrih ih dinsuahmi kawhhran sungih a tel vemi an si ih ruangah Baibal in naute baptisma pek ding pek lo ding ti a rel lo khal le, Jesuh ih innsungsang a teltu an si ih ruangah khai naute kha baptisma kan peknak san si. Sile, Zumtu mi le fa pawl i naute ziang ruangah baptisma anmah lawng kan pek ti kha kan vun zoh vivo ke. Baptisma cu, baptism timi cu Jesuh Khrih community kan ti ding maw? Jesuh Khrih i a phuah i si kan ti ding maw? Jesuh Khrih i kawhhran i sungtel sinak langtertu le hminsinnak a si baptisma hi. Vanram kainak si lo ti kha kan sim zo maw? Asinain Jesuh Khrih i dinsuahmi innsang le Jesuh Khrih i dinsuahmi hmun sungah a telmi kan si ti langternak a si. Baibal Cathianghlim kan hun siar ta hi pei. Luk bung 18 cang 15 kha zaha in hun siar sak hi pei. Luk bung 18 cang 15. Luk bung 18 cang 15, mi pakhat in Mark bung. Mi hrekkhat in an fate pawl i parah Jesuh in a kut suang seh ti duh ah Jesuh hnenah an fate pawl cu an rak hruai. Cuti i an tuah cu a dungthluntu pawl in an hmuh tikah an kawk. Zumtu fale pawl kha Jesuh Khrih hnenah an rak hruai. Jesuh in kan fale hi thluasuah ve seh ti duh ah khan an rak hruai si lo maw? Asinain Jesuh i dungthluntu pawl in khai nauhakte pawl rak hruaitu kha an kawk. An kawk tikah Jesuh Khrih thinlung kha a na. Curuangah Jesuh in ziang a ti ti le, Mark bung 10 cang 14 le cang 16 kan vun siar tuah pei. Mark. Mark. Marka kan ti kan nih kan Lai Baibal cun maw? Marka. Marka bung 10 cang 14 le cang 16 kha. Cang 14 le 16. Cang 14, cang 16. Cuih thu cu Jesuh i a theih tikah a thin a heng i a dungthluntu pawl hnenah, "Nauhak pawl cu ka hnenah ra hai seh, dawn hlah uh. Ziangahtile Pathian uknak cu hi bangtuk nauhak pawl hrangah a si." Kha, malte nauhak pawl an rak kham kha Jesuh thinheng si lo maw? Dungthluntu pawl kha kawk ti aw. Ziangahtile Pathian uknak cu hi bangtuk nauhak pawl hrangah a si. Pathian uknak sungah zumtu i fale pawl kha Jesuh in a let khan a ra lo ding i an rak don man kha a thinheng i a kawk si lo maw? Cumi kan hmu thei. Cang 16nak. Cule nauhak pawl cu a pom i an parah a kut a suang fingfing i thluasuah a pek. Jesuh in vancung uknak cu hi nauhak pawl hrang si, tiah a ti i, nauhak pawl tlunah a kut a suang i thluasuah a pek ti thu kan hmu. Curuangah himi thuhla hin Jesuh Khrih in nauhak pawl a let khannak thuhla ah hin nauhak baptisma an cang ding ti cu a ngan lo. Sihmanhsehla, kan hmuhmi cu ziang a si ti le, nauhak pawl hi vancung uknak ah nia an nei ve, tinak si. Zumtu i fale pawl hi vancung uknak inn sungah hin telh an si ve i ruangah baptisma kan vun pek tikah hi ka zumtu nu le pa i si suakmi fate hin vancung uknak nia an co ve a si timi hminsinnak le langternak ah nauhak baptisma kan pekmi a si. Vancung uknak timi hi zumtu nu le pa hnen i a pek ah, amah nu le pa hnen lawngah si lo hawkhaw, nauhak pawl hnen khalah a tel a si, tiah a fiang. Thuthlung hlun lam kan zoh tikah Pathian in a thuthlung, thuthlung hlun kan zoh tikah khan Abraham te innsungsang pawl zoh sehla, Pathian in a mi si ding i a hril tikah khan Abraham le a nupi Sarah lawng an si maw? Si lo e. Kha thuthlung hlun kan zoh si le Genesis bung 17 cang 7nak kha vuk kan vun ti kei uh, kan vun kau kei uh. Genesis Semtirnak maw? Semtirnak 17:7 kha zaha in vun siar sak ko, bila lak e. Semtirnak 17. 7nak kha. Ka thukam cu ka thukam cu ka fekter ding ih nanmah le na tefa pawl hnenah sanphen hnu sanphen kumkhua daih thukamnak a si ding. Keimah cu na Pathian ka si ding ih na